desire, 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 désir, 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 boredom, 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 ennui, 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 and decadence, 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 décadence, décadence, décadence. Get ready because I'm going to read it in French. So when Les Fleurs du Mal was published in 1857, it shocked a lot of people because of how dark, sensual, and honest it was. The title literally means the flowers of evil. Evil. The idea that beauty can grow from sadness, loneliness, temptation, or even decay. And who's doing that right now in our lifetime? Lana Del Rey. No, for real. That's why she's such a poet. Back to Baudelaire. His writing feels very cinematic and emotional, sometimes soft and romantic, sometimes almost disturbing. Even today, his poems still feel strangely modern. So tonight, I just want to slowly read a few excerpts and let the words speak for themselves. I love the smell of old books. Don't you? Anyway. I'm posing with the book right now. Okay, anyway. Let's go. So, les fleurs du mal. On dit qu'il faut couler les exécrables choses dans le puits de l'oubli et au sépulcre enclose, et que par les esprits le mal ressuscité infectera les mœurs de la postérité. Mais le vice n'a point pour mère la science, et la vertu n'est pas fille de l'ignorance. So, all of this was dedicated to another poet whose name was Théophile Gautier, as it says, au poète impeccable, au parfait magicien, est-ce lettre française, à mon très cher et très vénéré maître et ami Théophile Gautier, avec les sentiments de la plus profonde humilité, je dédie ces fleurs maladives. CB, Charles Baudelaire. Au lecteur, la sottise, l'erreur, le péché, la lésine, au
it's written, it's amazing. I'm almost in tears because the words that he used is like everything that he says. Like there's something cinematical and emotional. Wow, it's definitely wow. It really speaks to me, but I don't know if like some words that I said here could be like censored, to be honest, like rated R, but you maybe don't know them, so except if I have some French subscribers here, which I hope I do. Anyway, isn't it nice that we're reading this together? I love it. Okay, let's go again. I think these ones are. This is very nice. Okay, let's at least read these like next 10 pages or so. Let me drink first. Little burp. My famous sparkling water. Now let's go. Spleen et idéal. 1. Bénédiction. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère, épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu, qui la prend en pitié. Ah! Que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère, plutôt que de nourrir cette dérision, maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères, où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes comme un billet d'amour ce monstre rabougri, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés, et je tordrai si bien cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine et, ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange,
je m'ennuierai de ces farces impies, je poserai sur lui ma frêle et forte main, et mes ongles, pareils aux ongles des harpies, sauront jusqu'à son cœur se frayer un chemin. Comme un tout jeune oiseau qui tremble et qui palpite, j'arracherai ce cœur tout rouge de son sein, et pour rassasier ma bête favorite, je le lui jetterai par terre avec dédain. Vers le ciel, où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez bénis, mon Dieu, qui donnez la souffrance comme un divin remède à nos impuretés, et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare les forces saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux des saintes légions, et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes des vertus, des dominations. Je sais que la douleur est la noblesse unique, où ne mordront jamais la terre et les enfers, et qu'il faut, pour tresser ma couronne mystique, imposer tous les temps et tous les univers. Mais les bijoux perdus de l'antique Palmyre, les métaux inconnus, les perles de la mer, par votre main montée, ne pourraient pas suffire à ce beau diadème éblouissant et clair, car il ne sera fait que de pure lumière, puisée au foyer saint des rayons primitifs, et dont les yeux mortels, dans leur splendeur entière, ne sont que des miroirs obscurcis et plaintifs. Le soleil. Le long du vieux faubourg où pendent aux massures les persiennes, abri des secrètes luxures, quand le soleil cruel frappe à traits redoublés sur la ville et les champs, sur les toits et les blés. Je vais m'exercer seul à ma fantasque escrime, flairant dans tous les coins les hasards de la rime, trébuchant sur les mots comme sur les pavés, heurtant parfois des vers depuis longtemps rêvés. Ce père nourricier, ennemi des chloroses, éveille dans les champs les vers comme les roses. Il fait s'évaporer les soucis vers le ciel et remplit les cerveaux et les ruches de miel. C'est lui qui rajeunit les porteurs de béquilles et les rend gais et doux comme des jeunes filles, et commande aux moissons de croître et de mûrir dans le cœur immortel qui toujours veut fleurir. Quand, ainsi qu'un poète, il descend dans les villes, il en oublie le sort des choses les plus viles, et s'introduit en roi, sans bruit et sans valet, dans tous les hôpitaux et dans tous les palais. 3. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit, tu te meus avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde, avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur, et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une aile vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes vers les cieux, le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend
yeux creux sont peuplés de visions nocturnes et je vois tour à tour réfléchi sur ton teint la folie et l'horreur, froide et taciturne. Le succube verdâtre et le rose lutin, dont ils versaient la peur et l'amour de leurs urnes. Le cauchemar d'un point despotique et mutin t'a-t-il noyé au fond d'un fabuleux Minturne? Je voudrais qu'exhalant l'odeur de la santé, ton sein de pensée fort fût toujours fréquenté, et que ton sang chrétien coulât à flot rythmique, comme les sons nombreux des syllabes antiques où règne tour à tour le père des chansons, Phébus et le grand Pan, le seigneur des moissons. Okay, sorry. 8. La muse vénale. Ô muse de mon cœur, amante des palais, auras-tu, quand janvier lâchera ses borées, durant les noirs ennuis des neigeuses soirées, un tison pour chauffer tes deux pieds violets? Ranimeras-tu donc tes épaules marbrées aux nocturnes rayons qui percent les volets, sentant ta bourse à sec autant que ton palais, récolteras-tu l'or des voûtes azurées? Il te faut, pour gagner ton pain de chaque soir, comme un enfant de cœur, jouer de l'encensoir, chanter des tédums auxquels tu ne crois guère, ou saltimbanque à jeun, étaler tes appâts et ton sourire trempé de pleurs qu'on ne voit pas, pour faire épanouir la rate du vulgaire. Le mauvais moine. Les cloîtres anciens sur leurs grandes murailles étalaient en tableau la sainte vérité, dont les fers réchauffant les pieuses entrailles tempéraient la froideur de leur austérité. En ces temps où du Christ florissaient les semailles, plus d'un illustre moine aujourd'hui peut citer, prenant pour atelier le chant des funérailles, glorifiait la mort avec simplicité. Mon âme est un tombeau que mauvais cénobite, depuis l'éternité je parcours et j'habite. Rien n'embellit les murs de ce cloître odieux. Ô moine fainéant, quand saurais-je donc faire du spectacle vivant de ma triste misère le travail de mes mains et l'amour de mes yeux? L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf des terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, le temps mange la vie et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur du sang que nous perdons croît et se fortifie. Let's do 5 more. I'm gonna stop at 15. Le
rafraîchissait le front avec des palmes et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir. 13. Bohémiens en voyage. La tribu prophétique aux prunelles ardentes hier s'est mise en route emportant ses petits sur son dos ou livrant à leurs fiers appétits le trésor toujours près des mamelles pendantes. Les hommes vont à pied sous leurs armes luisantes le long des chariots où les leurs sont blottis, promettant sur le ciel des cieux appesantis par le morne regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson, si belle qu'il les aime, augmente ses verdures, fait couler le rocher et fleurir le désert devant ces voyageurs pour lesquels est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. 14. L'homme et la mer. Homme libre, toujours, tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. 15. Don Juan aux enfers. Quand Don Juan descendit vers l'onde souterraine, et lorsqu'il eut donné son obole à Charon, un sombre mendiant, l'œil fier comme Antisthène, d'un bras vengeur et fort saisit chaque aviron, montrant leurs seins pendants et leurs robes ouvertes. Des femmes se tordaient sous le noir firmament, et comme un grand troupeau de victimes offertes, derrière lui traînait un long mugissement. Sganarelle, en riant, lui réclamait ses gages, tandis que Don Luis, avec un doigt tremblant, montrait à tous les morts errants sur les rivages le fils audacieux qui railla son front blanc. Frissonnant sous son deuil, la chaste et maigre Elvire, près de l'époux perfide et qui fut son amant, semblait lui réclamer un suprême sourire où brilla la douceur de son premier serment. Tout droit dans son armure, un grand homme de pierre se tenait à la barre et coupait le flot noir. Mais le calme héros, courbé sur sa rapière, regardait le sillage et ne daignait rien voir. I want to do 3 more. Okay. 16. Châtiment de l'orgueil. En ces temps merveilleux où la théologie fleurit avec le plus de sève et d'énergie, on raconte qu'un jour un docteur des plus grands, après avoir
That's the best.